Ég heiti Eiríkur Elís Þorláksson og ég deildarforst í lagadeildar og með mér eru hérna Benedikta sem skrifstofustjóri og Anna Steinun sem á skrifstofun líka. Við ætla að fara hérna yfir nokkra glærur sem svona kynning á lagadeildinni og svo getið þið spurt spurninga bæði með að skrifa og eins svona munnlega eftir á. Og hérna, þannig að ég ætla bara að hlaupa í gegnum þessar glærur sem eru þá lagadeildina í skólanum. Þannig frekar ung deild, hún var hérna stofnuð á þessari öld en hefur svona okkar matið fyrir löngu sannað tilveru rétt sinn og hérna og þetta eru svona þau atriði sem er hluta því sem við stöndum fyrir, þessi atriði sem þarna koma fram. Nútímalegir kennsluhættir með þessur meðal annars átt við að kennsla fer fram með mjög fjölbreyttum hætti, ekki eingöngu fyrirlestrum en þó erum við með svona hefðbundna fyrirlestra og eins erum við með verkefnatíma og vinnum svona vinnu í minni hópum, bæði svona kennarar með hópnum og svo nemendur sérstaklega og svo eru haldin það sem við köllum seminar, það sem er svona tiltekin efni eru kröfin til mergjar. Við stöndum fyrir sérst rannsóknum líka og í því fæst að kenna, þeir föstu kennarar sem eru við deildina, þeir í rauninni stunda rannsóknir í lögfræði sem eru svona grundvöllu fyrir kennsluefni sem er lagt fyrir nemendur. Og svo eru reyndar líka þannig að nemendur koma að rannsóknum eða hafa minnstakosti tök á að gera það. Þannig að nemendur geta verið í sérstökum rannsóknarverkefnum þá undir handleiðslu kennara og svo eru sumir nemendur til dæmis fengni sem aðstoðamenn kennara og geta komið þá að rannsóknum með þeim hætti. Svo þetta felst í náminu, þetta rannsóknir í þessum skilningi líka og þá kannski einhver við það ritgeri sem að nemendur skila sem er í BA-náminu þá er sérstök BA-ritgeri í lok námsins sem menn geta valið sér að skrifa og svo þetta í lok meistaranáms það sem er meistararitgerð. Við segjum að við séum með sterk tengsl við atvinnulífið og í því felst meðal annars að það eru ýmsir kennarar sem að koma að, sérst kennarar úr atvinnulífinu sem að koma að stundakennslu við deildina, kennarar úr sérst frá lögmannsstofum, frá dómstólum, frá ráðuneytum, frá fyrirtækjum og ýmsu öðru sem koma þá sem sérfræðingar að kennslu við deildina. Og svo hefur við líka svona kennarar hafa sinnt svona ráðgjöf við atvinnulífið en það er svona kannski auka störf kennarana sem að felast í því að þeir halda þá tengslu við atvinnulífið með þeim hætti. Svo erum við með svona ýmsa samninga við fyrirtæki og stofnanir þá sem að lítu þá að því sem að nemendur geta komið sér inn í, það er að segja að við erum með samninga við fyrirtæki og stofnanir þar sem að nemendur geta farið á námsvist hjá fyrirtækjum og þá verið að vinna í rauninni undir handleiðslu þeirra sem eru á staðnum. Þetta getur bæði verið námsvist og svo bara svona hefðbundin launuð vinna sem að nemendur geta komið sér í með þessu. Við nefnum hérna við bjóðum bara góða aðstöðu, við hérna erum með mjög góða fyrirlestra aðstöðu í skólanum og svo eru svona aðstæða fyrir nemendur til þess að læra er býsna góð og svona við erum með ágætis bókasafn og hérna þannig að þetta er það sem við bjóðum upp á meðal annars. Námið sjálft þetta í rauninni skiptist í tvennt, það er í fyrsta lagi eða svona í grófum dráttum í tvennt, svona síðan eru smá afbrigði líka. Þetta er fyrst og fremst BA-nám og svo meistaranám. BA-námið er 180 einingar, þannig að það er svona miðalega það að fólk taki það á þremur árum. En síðan er hægt að brydda upp á svona aðeins öðruvísi leið heldur en hefðbundinni leið í lögfræðinámi, þar að segja að taka BA í lögfræði með viðskiptafræði sem aukagrein, þá er eitt þriðja náminu, eitt ára þremur tekið sem í viðskiptafræði en tvö í lögfræði.
Þeir sem hafa mikinn áhuga á hvoru tveggja, þeir geta í rauninni tekið hérna tvö ár í hvori grein fyrir sig og lokið þá B.A.-gráðu í lögfræði og viðskiptafræði á fjórum árum, fengið þá metið svona á milli. En svona hefðbundi grunnám er 180 eininga þriggja ára nám í lögfræði, en þó er þetta fara þessar leiðir sem ég nefndi. Og þeir sem að ljúka B.A.-námi, þeir í lögfræði, þeir lang flestir fara síðan í meistaranám í lögfræði og það er svona fyrir þá sem ætla að starfa sem lögfræðingar, þá má segja að það sé æskilegt að það sé gert vegna þess að við tölum það að þeir sem hafa lokið bæði B.A.-námi og meistaranámi hafi lokið sérst fullnað próf í lögfræði sem að veitir þá ýmis réttindi, til dæmis að þeir sem að ljúka slíku námi geta þá afla sér lögmannsréttinda og það skilir að hafa lokið fullnaðarprófi til að gera það, eða þá seinna meir gerst dómarar og hérna, það er þá skilir líka þar að þessi búið að fara í gegnum bæði B.A.-nám og meistaranám. Námið sjálft, þetta er, við stillum þessu námið þannig upp að þetta er mikið sérst, verkefnatengt. Það er mikið um verkefni og það á við í raun öll námskeiðin og við teljum að þetta gerir fólki betur kleift að vera betri starfsmenn sérst, þegar það fer síðan út á vinnumarkaðin að fara í gegnum námi sem er verkefnatengt. Það er það sem við í raun trúum á. Námsmatið er þá, og það svona, helst í hendu við það, námsmatið er svona fjölbreytt sem það merkir það er að jafnaði ekki bara eitt lokapróf sem gildir 100%, heldur er fólk að vinna að verkefni sem gildir þá til loka einkunnar yfir alla önnina. Þannig að lokaprófið er mjög oft svona í kringum 50% af heildarnámsmati, þótt að það geti svona verið bæði meira og minna. Þannig að námsmati felst þá í til dæmis lokaprófi, en áður hafa nemendur skilað inn verkefnum og reynda að spreita sig á svona raunhæfum verkefnum. Í sömu tilvikum erum að ræða ritgerðir og svo eru önnur námsmöt sem koma líka til greina og fer svona eftir þeim námskeiðum sem um er að ræða. Mér nefnum hérna líka þessi tengsli atvinnulífið. Ég er svo sem búin að minnast á þetta áður. Bæði eru kennarar með tengsli atvinnulífið. Stundakennarar koma úr atvinnulífinu margir hverjir og svo hafa nemendur kost á því að fara á grundvelli samstarfssamninga við fyrirtæki og stofnanir að spreita sig þá í vinnu eða í námi hjá fyrirtækjum og stofnanum. Fjölbreytt val er svona í náminu má segja og það á kannski sérstaklega við í þegar líður aðeins á námið. Og þá alveg sérstaklega í meistaranáminu þar sem eingöngu eru valfög, þannig að fólk getur sniðið sitt nám algjörlega eftir eigin höfði og þá reynt að eftir atvikum að sérhæfa sig einhverjum tilteknum sviðum, sumir kannski vilja sérhæfa sig í svona einhverjum dómsmálarekstri, einhver sem ætla að stefna að vera lögmenn, aðrir vilja kannski sérhæfa sig í fögum sem að lúta að alþjóðalögum eða Evrópurétti, einhverju slíku. Aðrir vilja kannski fókusera á viðskiptatengda lögfræði og svo framvegis. Þannig að fólk hefur svona val þetta alveg sérstaklega á síðari stigum, en síðan getur fólk líka í rauninni á loka árinu í grunnnáminu valið að einhverju leiti. Við teljum okkur bjóða upp á mjög gott nám og gæði námsins í svona á mjög háu leveli. Kennararnir eru allir mjög reyndir kennarar og hérna og svona sérfræðingar á þeim sviðum sem þeir eru að kenna og við höfum svona heyrt það að minnsta kosti að og reynum að stefna því að það séu mjög góð tengsl á milli nemenda og kennara og það tengist þessu með persónlega viðmótið og svo þetta með svona verkefnatenginguna þá hérna
þá höfum við líka verið með svona leshópa fyrir nýnema til dæmis til þess að auðvelda þeim að nýnemum að komast inn í hlutina sem fyrst. Þá eru kannski eldri nemendur eða fyrrum nemendur að halda utan sem sagt námið samhliða svona hefðbundinni kennslu auðvitað og hérna þannig að þetta getur hjálpa mörgum svona að stíga fyrstu skref. Ég nefndi þetta áðan með fjölbreytta námsmatið, þar að segja að hérna, þetta er eitthvað sem að við trúum á hérna að auki gæði námsins, að fólk sé að spreita sig bara svona frá byrjun í raun á hérna ýmsum verkefnum og þess háttar og þetta leiðir af sér að námsmatið er þá svona hangið saman við það að fólk er að skila verkefnum sem þá gildi sem loka einkunn. Og ég er líka komið að þessu með vinnuaðstöðuna sem er bara fín fyrir nemendur, bæði les aðstaða og svona aðgangur að bókasafni og þess áttar. Og svo er þetta í húsinu ýmislegt annað sem kannski ekki tengist náminn ekki beint en gerir svona að verkum að þetta er fín staður til að eyða þá deginum að ef að fólk lítur eins og þá kannski á að líta á að námi sé þá bara full vinna í raun, þannig að það er svona matar aðstaða og þess áttar og aðstaða til þess að fara í líkamsvekt og fleira. Og það er svona í venjulegu árferði skulum við segja, þá er opið allan sólarhringin í skólanum en hérna það er eins og allir þekkir kannski sætir einhverjum takmörkunum akkurat núna sem að vonandi verður, við horfum vonandi fram á bjartari tíma í því. Og hérna, ég hef nefnt þetta með rannsóknuna líka áður, bæði auðvitað eru kennararnir sem eru fastir kennarar í deildina, eru hérna í rannsóknum, þannig að hlutverk þeirra sem að starfa við deildina, þessi kennarana, er annars vegar kennsla og hins vegar rannsóknir. Þannig að þeir sem eru að kenna ykkur eru á kafi í að rannsaka þau fög sem eru síðan að kenna og svo kom ég inn á það áðan og endurtek það að nemendur geta komið að sagt, þessum rannsóknum með ýmsum hætti með kennarunum. Hægt að sækja sérstök rannsóknarverkefni og þá er það metið eins og til dæmis eitt námskeið að taka þátt í rannsóknarverkefni og það er þá undir handleiðslu kennara og svo framvegis. Við erum með sérstakan, og það er nefnt þarna, að við erum með sérstakan lista sem við nefnum forsetalista, það er þeir nemendur sem að skara fram úr, þeir fara á svokallan forsetalista og fá þá felld niður skólagjöld á næstu önn. Og svo erum við líka með sérst nýnema styrki sem að hafa sömu afleiðingar, það er að segja niðurfelling námsgjalda eða sérst skólagjalda fyrir afburðanemendur nemendur sem koma úr framhaldsskólunum. Svona aðeins til að sýna smá bara fleifur, svo maður segja af námskeiðum í náminu, þá er hérna hér eru námskeið sem eru kennt á fyrsta ári í lögfræðinni. Fólk byrjar í aðferðafræði, stjórnskipunarrétti og fjármunarrétti 1. Bara svona rétt að kynna þessi fög, aðferðafræði lítur að sérst svona að það er grunnur undir rauninni allt það sem á eftir kemur. Þarna er fólk að sérst læra það sem við köllum réttarheimildir sem er hérna það sem er grunnur undir svona allar úrlausnir í lögfræði, alltaf þegar vera að leysa úr verkefnum í lögfræði þá er þá byggt á svokölluðum réttarheimildum sem eru svona í grófum dráttum eða svona aðal réttarheimildin eru lög og sérst fordæmi, venja og fleira, þetta eru svona aðal réttarheimildirnar. Í stjórnskipunarrétti þá er að fjalla stjórnskipulag ríkisins, svona grundvöllin í stjórnkerfi ríkisins, það er að segja meðalans alþingi og framkvæmdavaldið og dómsvaldið, það er sérst farið í þetta sem eru svona þessar stoðir ríkisvaldsins, farið ítarlega í þetta og svona stjórnskipunarréttur í því fæ er auðvitað verið að skoða stjórnarskrána sjálfa og farið mjög ítarlega í hana.
Svo kennt þarna námskeið sem heitir fjármunaréttur 1 sem fyrst og fremst samningaréttur. Fjármunaréttur það eru 5 námskeið í fjármunarétti í grunnnáminu. Þessuna fjármunaréttur lítur að því þegar að vera fjalla hérna fjárskuldbindingar. Dæmi um þetta samningaréttur, hvernig kemst samningur á, hvað skyldur hafa aðilar í samningssambandi, hægt að ógilda samning og þá hvernig og svo framvegis. Þannig að þetta eru svona grunnfögin sem við kennum og þau eru öll undirstaða fyrir þá námskeið sem koma síðar í náminu. Haustönninni á fyrsta ári líkur svo með það sem við köllum úrlausn lögfræðilegra álitaefna og það þriggja vikna námskeið það sem farið í svona æfingar í þessum þremur fögum sem að koma á undan. Það að vísa þannig að í öllum þeim fögum hafa nemendur verið að leysa úr verkefnum og þess háttar eins og ég nefndi áðan, það byggir þetta upp svona mikið til á verkefnum. En síðan alveg sérstakt námskeið það sem farið í svona æfingar í þessu að sem að námsmatið fyrst og fremst skil á verkefnum. Og svo þetta námskeið á vorunni sem að eru félagaréttur, stjórnsýsluréttur og fjármunaréttur 2 sem eru svona heil námskeið. 12 vegna námskeið og svo líku vorunni á 3 vegna námskeið sem að kallast nýsköpun og stofnum fyrirtæki. Þetta er sérst námskeið fyrsta ársins. Svo svona fleira sem að lítur að nemendunum, það er ferð laganema til Brussel, það sem eru ýmsar stofnanir Evrópusambandsins. Þessi ferði sem skipulega deildinni og tengist sérst, námskeiði í Evrópurétti og sem að laganemar heimsækja stofnanir Evrópusambandsins og fleiri aðila, til dæmis lögmannsstofur og þess háttar. Þannig að þetta er svona ferð sem hefur verið farin á hverju ári. Svo er námið sem sagt grunnur fyrir svona ýmis störf má segja og kannski þau helstu störf sem að það má svo sem segja það í byrjun að það að útskrifa sem lögfræðingur veitir auðvitað tækifæri til að vinna við ýmis störf og ekki bara eitthvað sem tengt sko lögfræði að öllu leiti en svona það sem algengast kannski þegar að menn útskrifast sem lögfræðingar að það að fólk sé að vinna við lögfræði í kjölfarið og þá mjög algengt að fólk fara að vinna á lögmannsstofum og hérna það að segja og byrja þá ofta á svona að vinna sem fulltrúar á slíkum stofum og margir afla sér síðan lögmannsréttinda sem að veita þeim þá heimild til að flytja mál fyrir dómi, þannig að menn eru þá í málflutningi. Sumir fara að vinna hjá dómstólum sem að þá leysa úr ágreiningsmálum og hérna það er þetta mjög algengt og það er engungu, þeir sem eru dómarar í landinu, það er engungu lögfræðingar sem eru dómarar. Margir fara að vinna hjá framkvæmdavaldinu, til dæmis hjá ráðuneytum sem eru hvert og eitt er með sitt sérsvið eins og dómsmálaráðuneyti til dæmis, heilbrigðisráðuneytið og svo framvegis og síðan kemur til greina að vinna hjá öðrum stofnunum, sérst ríkisstofnunum eða þá hjá einkaaðilum, fyrirtækjum. Það er mjög algengt að lögfræðingar ráðist til starfa hjá fjármálafyrirtækjum sem eru bankar, tryggingafélög og verðbréfafyrirtæki svo dæmi séu tekin. En það er svo sem engin takmark á þessu, námið nýtist í rauninni mjög víða, þannig að fólk getur svona langflestum tilvikum svona valið sér svolítið starfsvettvang, en þetta er svona kannski það helst sem kemur til greina. Sumir síðan fara að vinna erlendis og hérna námið þetta nýtist í slíkri vinnu, þó sér að íslenskt lagapróf þá getur það nýst í störfum erlendis líka. Svo eru nemendur með sérstakt nemendafélag sem að heitir Lögrétta. Svona er stendur vörðum hagsmunni laganemana í HR.
að gefur út sérstakt tímarit, fagtímarit um lögfræði með lögfræðigreinum og svona skipuleggur hitt og þetta meðal annars svona fræðileg málþing oft um eitthvað sem svona mikið í deiglunni kannski og svo skipuleggur lögrétta skemmtanalíf sem mjög blómlegt svona við eðlilegar aðstæður við deildina. Aðeins sérstaklega meistaranámið, ég var búin að tala þetta aðeins það líka en fór kannski meira í grunnámið en grunnáminu líkur sem sagt þegar fólk hefur klárað 180 einingar og það tekur svona að jafnaði 3 ár þótt að sumir taki það á ögn lengri tíma og ef að fólk ætlar að halda áfram þá fer það í meistaranám sem að eru 120 einingar og tekur að jafnaði 2 ár. Og þetta tengist þessum rannsóknum sem ég var að tala áðan, fólk getur farið í sérst þetta svona rannsóknartengt sem fyrir það meðlis í sér að fólk skrifar meistararitgerð, sem svona rannsóknarritgerð. En hér kannski munurinn versus grunnnámið að fólk hefur miklu meira val það hvaða námski það verður og getur valið sér þá svona sérsvið eins og ég nefndi áðan. Til dæmis ef einhver vill fókusera á alþjóðalög, einhver vill fókusera á svona mál sem að tengjast dómsmálum og svo framvegis. Þannig að refsirétti til dæmis sem er leggja áherslu á slík réttarsvið. Þannig að það eru svo sem litla takmarkar af því hvað fólk getur valið sér í þessu. Svo getur það tekið sinn hluta náminu, svona starfsnám hjá fyrirtækjum sem að við höfum samninga við og ég nefndi á þann. Við erum með marga samninga við fyrirtæki og stofnanir þar sem fólk getur síðan farið á í námsvist hjá. Svo taka laganema þátt í svona málflutningskeppnum og bæði hérlendis og erlendis, það sem er kannski svona, það er helstu keppnir eru annars vegar Jessup málflutningskeppnin í Washington og svo Willem sem er í Vínarborg og þannig að fólk getur tekið þessar málflutningskeppnir og þá spreytt sig á málflutningi sem að síðan fer að vinna við hugsanlega í framtíðinni. Svona varandi inntöku og annað þá búum við það að við veljum inn í rauninni, fólk sækir að vera tekið inn í námið hjá okkur og við veljum eftir ákveðnu fyrirkomulagi. Við gerum skilir stúdentspróf og það er svona opnunum sambærlegt nám, þannig að það er ekki fortakslaust skilir að þessi stúdentspróf en við metum þetta hverju sinni. Og síðan ef að fólk ætlar að fara í viðskiptafræði þá þarf að hafa lokið tilteknum áföngum í stærðfræði. Svona þegar við erum að meta þetta þá metum við svona og horfum við svolítið á einkunnir nemenda sem er að sækja hjá okkur. En síðan horfum við líka á aðra þætti sem geta þetta komið til skoðunar og svona styrkt umsókn nemenda ef fólk hefur lokið annarri menntun heldur stúdentsprófi og síðan líka ef fólk hefur verið sýnt af sér að það sé svona leiðtogar til dæmis í félagsstörfum eða afreksfólk í hin og þessu til dæmis íþróttum eða tónlist þá getur þetta líka skipt máli við mata á því hvort við tökum fólk inn í námið. Svo getur starfsreynsla líka þetta komið til skoðunar. En þeir sem ætla að byrja, svona vanalega byrja fólk á haustun, en þeir sem ætla að byrja á vorun, það er að segja við þá að það er hægt að gera það og það er opið fyrir umsóknir til 5. desember fyrir inntökuna á vorunni. Þetta var svona helsta, það eru síðan upplýsingar okkur á vefsíðu deildarinnar sem er lagadeild.is. Þar eru ýmsar upplýsingar námið, hagnýtar upplýsingar hitt og þetta, upplýsingar kennarana, námsefnið og hvað hennar í raun. Þannig að
Já, þetta var svona það sem ég vildi sagt hafa í byrjun en, og ef það einhverjar spurningar kannski hafa þær komið inn svona skriflega, ég sé það reyndar ekki á skjánum hjá mér en hérna þannig að orðið laust fyrir þá sem að vilja spyrja. En annars er þetta að senda líka skriflega og það líka að senda síðan bara á maili á skrifstofuna eða mig ef að fólk vill fá nánari upplýsingar. Svo þetta skrifstofan bara opinn, það að ringja og fá upplýsingar með ýmsum hætti. Mér sýnist ekki, hefur eitthvað borið skriflega, Benedikta, eða nei, ekkit. En eins og ég segi bara að hvet ykkur til þess að koma á okkur spurningum, ef ekki núna, það þá svona verða síðasti séns, en hérna, þá þetta að gera það með öllum þeim hætti sem ég nefndi. Ok, það bara þakka ég fyrir.